Bismillahirrahmanirrahim. Radhiyallahu ankum. Wa qala al-Imam Sayyidi Abdul Wahhab Asy-Sya'rani rahimahullahu taala rahmatal abrar wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Fi kitabihi Lawaqihil Anwar al-Qudsiyah fi bayanil uhud al-Muhammadiyah ila an qala Qultu faqad bana laka anna man lam yukhlis fi amalihi wa ilmihi fahuwa minal akhsarina a'mala wa yushhadu lidhalika aydan qara'inul ahwal allati ja'at bihal ahadith fi siyaqiha wa jami'u ma warada fi fadlil ilmi wal amal innama huwa fi haqqil mukhlisina fihi fa iyyaka ya akhi wal ghalata فإن الناقد بشير وقد كثر في هذا الزمان أقوام لا يعملون بعلمهم وإذا نازعهم إنسان في دعواهم في قولهم نحن من أهل العلم استدلوا بما جاء في فضل طلب العلم مطلقا من غير شرط إخلاص فيقال لمثل هؤلاء فأين الآيات والأخبار والآثار الواردة في حق من لم يعمل بعلمه ولم يخلص فلا تغالط يا أخي وتدعي الإخلاص في علمك وعملك من غير تفتيش فإنه غش وقد سمعت سيدي عليا الخواس رحمه الله تعالى يقول في معنى حديث إن الله تعالى لا يؤيدن هذا الدين بالرجل الفاجر هذا الرجل يتعلم العلم رياء وسمعة فيعلم الناس أمور دينهم ويفقههم ويحرسهم وينصر الدين إذا ضعف جانبه ثم يدخله الله تعالى بعد ذلك النار لعدم إخلاصه انتهى أخذ علينا العهد العام من رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نتبع السنة المحمدية في جميع أقوالنا وأفعالنا وعقائدنا فإن لم نعرف لذلك الأمر دليلا من الكتاب والسنة أو الإجماع أو القياس توقفنا عن العمل به ثم ننظر فإن كان ذلك الأمر قد استحسنه بعض العلماء استأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم فيه ثم فعلناه أدبا مع ذلك العالم وذلك كله خوف الابتداع في الشريعة المطهرة فنكون من جبلة الأئمة المضلين وقد شاورته صلى الله عليه وسلم في قول بعضهم إنه ينبغي أن يقول المصلي في سجود السهو سبحان من لا ينام ولا يسهو فقال صلى الله عليه وسلم هو حسن ثم لا يخفى أن الاستئذان لرسول الله صلى الله عليه وسلم يكون بحسب المقام الذي فيه العبد حال إرادته الفعل فإن كان من أهل الاجتماع به صلى الله عليه وسلم يقظة ومشافهة كما هو مقام أهل الكشف استأذناه كذلك وإلا استأذنه بالقلب وانتظر ما يحدثه الله تعالى في قلبه من وانتظر ما يحدثه الله تعالى في قلبه من استحسان الفعل أو الترك وسمعت على العمل على موافقة الكتاب والسنة إلا مجالسة الله ورسوله صلى الله عليه وسلم في ذلك الأمر لا غير فإنهم يعلمون أن الحق تعالى لا يجالسهم إلا في عمل شرعه هو ورسوله صلى الله عليه وسلم أما ما ابتدع فلا يجالسهم الحق تعالى ولا رسوله صلى الله عليه وسلم فيه أبدا
وإنما يجالسون فيه من ابتدعه من عالم أو جاهل فعلم أنه ليس قصد أهل الله تعالى بعبادتهم حصول ثواب ولا غيره في الآخرة لأنهم في دارين عبيد والعبد لا يملك شيئا مع سيده في الدنيا والآخرة إنما يأكل ويلبس ويتمتع بمال سيده وسداه ولحمته من نعمته ولو أن الحق تعالى أعطاه شيئا لوجب عليه التبري منه إلى ربه ولا يجوز له أن يشهد ملكه له طرفة عين فلهذا المشهد خرجوا في جميع عبادتهم عن العلل النفسانية فرضوا عن ربهم رضا مطلقا ورضا عنهم رضا مطلقا ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم انتهى. الحمد لله والصلاة والسلام على حبيبه مصطفى وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد فإن الأعمال بالنيات فعلى قدر إخلاص النية لرب البريات تحظى بالمقامات العاليات من رب البريات فإن العمدة في الأعمال على الإخلاص في النيات. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين أما بعد. Beliau Al-Habib Abdullah memulai nasihatnya dengan membacakan Bismillah dan Alhamdulillah serta salawat kepada Nabi Muhammad SAW. Kemudian beliau berkata, ketahuilah bahwasanya suatu amal ibadah yang disertai dengan niat yang baik dan juga diiringi dengan ikhlas pada Allah Subhanahu wa taala dan sesuai dengan kadar ikhlasnya seorang hamba di dalam amalnya, dia akan mendapatkan magom-magom yang sesuai dengan kadar ikhlasnya. Karena sesungguhnya inti daripada amal yaitu adalah ikhlasnya seorang hamba kepada Tuhannya. قال الله سبحانه وتعالى والعمل الصالح يرفعه يرتفع إلى عندية الله سبحانه وتعالى. ما هو العمل الصالح الذي يرفعه؟ المخلص لوجه الله الكريم، هذا هو الذي يرتفع. إذا خرج من عنديتك أيها العبد ولم تنظر أنك عامل لله حينئذ دخل في عندية الله، فما دام في عنديتك فهو بعيد عن الله. فإذا أردت أن عملك يدخل في عندية الله ويرتفع إلى السماء فاخرجه من عنديتك، فاعمل العمل الصالح وعمل الخير ولا تنظر أنك عامل، وإنما انظر أنك عبد أهدى الله إليك هذا العمل، فهذا العمل الذي عملته من تعلم أو تعليم أو صدقة أو غير ذلك على يدك وما وليس لك من الأمر شيء. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wal amalus salih yarfa'uhu. Amal yang soleh, amal yang baik itu Allah akan angkat kepada sisinya, di sisi Allah. Apa ciri-ciri amal yang soleh yang Allah angkat, yang Allah terima? Yaitu adalah amal yang ikhlas. Ketika amal itu sudah keluar daripada diri seorang hamba, berarti amalnya itu benar-benar diserahkan kepada Allah. Dia ikhlas menyerahkan amalnya kepada Allah, maka itulah amal soleh yang Allah angkat. Bukan ketika beramal tapi amalnya masih di dalam hatinya. Saya telah beramal, saya telah beribadah,
saya telah menuntut ilmu, berarti amalnya masih di dalam dirinya, tidak diserahkan sama Allah. Tapi ketika amal itu sudah diserahkan, seakan-akan dia tidak beramal. Dia beribadah tapi merasa dirinya tidak beribadah karena sudah diserahkan sama Allah. Maka itulah amal soleh yang diangkat sama Allah. Bukan amal yang masih berada di dalam dirinya. Dia melakukan ibadah, menuntut ilmu dan lain sebagainya, tapi masih merasa, berarti amalnya masih berada di dalam dirinya, belum diangkat oleh Allah. Karena sesungguhnya amal ibadah itu sejatinya adalah hadiah dari Allah kepada seorang hamba. Seorang hamba ini tidaklah mampu berbuat apa-apa, lemah di hadapan Allah, tidak mampu dia berbuat ibadah kecuali dengan taufiknya Allah. Karena murni amal ibadah itu adalah hadiahnya Allah. Seorang hamba ini tidak mampu berbuat apa-apa. فكلما يقدم عليه الإنسان من إقدام أو إحجام من قول أو فعل ينبغي له أن يستحضر بينه وبين الله نية صالحة، وأن يكون ويستحضر الإخلاص في ذلك. ثم مراد الإخلاص، ما المقصود بالإخلاص؟ هو أن تبتغي بفعلك أو قولك ابتغاء مرضات الله والدار الآخرة، لا عرض من أعراض الدنيا، لا محمدة ولا ثناء ولا طلب شيء من أعراض الدنيا الفانية، بل رضا المولى واتباعا للحبيب المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Maka semua apa yang dilakukan oleh manusia daripada ucapan dan perbuatan, maka hendaknya harus diiringi dengan niat, harus ditanamkan di situ niat yang baik. Maka seharusnya bagi setiap orang ketika beramal dan berbuat, berucap, maka niatlah yang baik dan juga diiringi dengan keikhlasan. Ikhlas, apa maksud daripada ikhlas? Dia berbuat, bertindak dan berucap hanya semata-mata ingin mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala dan ridhonya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan ingin mendapatkan pujian atau mendapatkan hal-hal yang lain yang sifatnya duniawi, karena sebab ucapan, tindakan yang menurut dia itu adalah ibadah. Tapi karena dengan rusaknya niat, maka itu bukanlah amal yang ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. فالأعمال كثيرة، كل من الناس يعمل لله سبحانه وتعالى، لكن المخلصون قليل. المخلصون قليل بسبب وساوس الشيطان وإسكار الإنسان بفتنة وزهرة الحياة الدنيا، حتى يجعل الإنسان يعمل ولا يرتفع له عمل. وما بين الإخلاص وعدم الإخلاص إلا شعرة برياضات النفوس الزكية، يدرك العبد هذه الشعرة تتضح له فيتجاوزها فيكسر ظهر الشيطان ويلتحق بحزب الرحمن وينجو من حزب الشيطان، إذا هو جعل أعماله ابتغاء مرضات الله، إذ أن أعز ما يصعد إلى السماء من الأرض الإخلاص. فكن مخلصا في جميع أعمالك تفز بخير الدنيا وخير الآخرة. Amal-amal ibadah itu sejatinya banyak macamnya. Amal ibadah itu banyak macam-macamnya. Dan setiap manusia pasti memiliki amal, bahkan banyak yang beramal ibadah, tiap manusia, tiap seorang hamba ini. Akan tapi orang yang ikhlas di dalam amalnya sangat sedikit. Orang yang beribadah begitu banyak, tapi orang yang ikhlas di dalam ibadahnya sangat sedikit. Orang yang menuntut ilmu banyak, akan tapi yang ikhlas karena Allah itu sedikit. Apa sebabnya? Itu disebabkan karena gangguan-gangguan setan, bisikan-bisikan, was-was daripada setan
itu adalah penyebabnya. Dan juga karena sebab dia tertipu oleh dunia, cinta dunia, yang mana menyebabkan hal ini menjadikan seseorang itu beramal akan tapi amalnya tidak diangkat. Dia giat beramal akan tapi amalnya tidak diangkat karena Allah. Karena apa? Karena dua hal ini, was-was dari syaitan, gangguan syaitan, dan juga karena cinta pada dunia. Maka hendaknya seseorang itu ketika beramal ikhlaskan niatnya untuk karena Allah Subhanahu wa taala. Karena dengan ikhlas dan beramal untuk Allah Subhanahu wa taala itu sama saja menghancurkan punggungnya setan. Setan sudah berusaha mengganggu akan tapi dia lawan itu dengan keikhlasan. Amal yang ikhlas dan juga amal yang tidak ikhlas itu bedanya hanya satu rambut. Sekatnya itu hanya satu helai rambut, amal yang ikhlas dan juga amal yang tidak ikhlas. Maka ketika seseorang beramal dengan ikhlas, maka sama saja dia telah menghancurkan punggung daripada syaitan. فكل علم بلا عمل هباء وكل علم وعمل بلا نية صالحة هباء. فحقق لك النيات الصالحات في كل عمل تقدم عليه، ليس بنية واحدة بل نيات. فإنك إذا استكثرت النيات في العمل الواحد كان لك بكل عمل وبكل نية عمل مقبول عند الله تثاب عليه. لو كان لك في حضور مجلس العلم نية فلك عمل أجر عمل واحد، ولو حضرت مجلس العلم ب30 نية لك على كل نية عمل مستقل صالح تثاب عليه. فلهذا كان السلف الصالح ما يرفع قدم ولا يضع قدم ولا يتحرك ولا يتكلم إلا بعد أن يحرر نيات صالحات بينه وبين مولاه رب البريات. فلهذا تباركت أعمارهم وتباركت أعمالهم، كما قال الإمام الغزالي بنيات الأبرار تزكو أعمالهم، تزداد وتنمو حتى تبلغ عنان السماء بحسنات مخلصات ترضي المولى سبحانه وتعالى. Ilmu tanpa disertai dengan amal itu sia-sia, tidak ada nilainya. Dan juga amal yang tidak diiringi dengan niat, dengan ikhlas itu juga sia-sia. Maka hendaknya harus beriringan ini semua. Amal disertai, ilmu disertai dengan amal dan juga ditambahi dengan ikhlas, maka akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka hendaknya seseorang harus menertibkan niat-niatnya di dalam berbuat amal ibadah, sehingga amal ibadah yang sedikit bisa menjadi banyak karena sebab niat-niatnya. Niat-niat yang diperbanyak itu akan membuat amal itu menjadi berlipat ganda pahalanya. Sehingga beliau contohkan seseorang yang menghadiri majelis ilmu tapi dengan satu niat saja, niatnya hanya hadir majelis ilmu, maka dia akan mendapatkan pahala ya satu itu saja. Akan tapi dia menghadiri majelis ilmu disertai dengan niat-niat yang begitu banyak, maka niat-niat itu akan melipat gandakan pahala apa yang diniatinya di dalam menghadiri majelis ilmu. Maka para salafun saleh, orang-orang saleh terdahulu, mereka tidaklah mengangkat kakinya dan juga tidaklah berbuat suatu perbuatan, tidaklah dia keluar daripada rumahnya kecuali dia sudah menertibkan niat-niat yang begitu banyak. Jadi niat sebelum keluar rumah itu ditertibkan dulu, diperbanyak niatnya. Maka dari itu umur-umur mereka begitu barokah, amal-amal mereka para salafun saleh itu begitu barokah karena sebab niat-niat yang begitu banyak. Al-Imam Al-Ghazali berkata, niatnya orang-orang baik
itu bisa menyebabkan amal-amal mereka menjadi suci, bisa menyebabkan amal-amal mereka menjadi tumbuh, naik, bahkan sampai naik ke puncak langit. Itu adalah perkataan daripada Imam Al-Ghazali. فإذا بنى مسجدا يكون لإظهار شعائر الله، وإذا بنى معهدا لتعليم علم رسول الله وأحياء سنته لا إظهار شخصه ورسمه، وإذا عمل مجلسا يقصد بذلك إحياء سنة نبيه محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، ثم بعد ذلك لا يرى له من الأمر شيء، وإنما هو عمل أظهره الله على يديه لا بحوله ولا قوته، فيشهد المنة لله سبحانه وتعالى، فحينئذ يستحضر أن عمله كله مقصود به الله، لا مقصود دنيا، لا جاه، لا رئاسة، بل الله بس، تفوز برضا الله سبحانه وتعالى. وإلا فالإنسان على خطر من أمره، وقد وقع كثير من الناس في هذا الزمان عن خروجهم عن الإخلاص، وافتتنوا بمدح الناس، والناس ما ينفعونك ولا يضرونك، إنما ينفعك رب الناس، فاستأنسوا بمدح الناس، والأنس بالناس دليل الإفلاس. Kemudian beliau menasihati kita apabila ada seseorang yang membangun masjid, yang mana sebetulnya membangun masjid itu tujuannya untuk menampakkan syiar-syiar Allah. Kemudian ada seseorang yang membangun pesantren, yang mana di situ tujuan sebenarnya hanya untuk menghidupkan sunnah-sunnah Nabi Muhammad SAW. Dan juga apabila ada seseorang yang membuat majelis ilmu, majelis taklim, yang mana itu semua untuk menyebarkan syariat-syariat Allah, maka janganlah dia niati untuk memunculkan dirinya agar dia menjadi terkenal, agar dia merasa bahwasanya dia ini orang yang paling berjasa di dalam Islam. Jangan niat seperti itu. Niatkan hanya untuk Allah, niatkan hanya untuk menampakkan syiar-syiar Allah, niatkan untuk menghidupkan sunnah-sunnah Nabi, bukan niat untuk menampakkan dirinya, menonjolkan dirinya. Maka itu adalah niat yang tidak benar. Kemudian ketika selesai dia membuat itu semua, membuat masjid, pesantren, majelis taklim, ketika selesai dan disertai dengan niat yang ikhlas, setelah itu jangan kamu melihat terhadap apa yang telah kamu kerjakan, seakan-akan kamu tidak berbuat, sehingga kamu terus merasa orang yang tidak memiliki apa-apa di hadapan Allah. Dan murni semua yang dilakukan daripada membuat majelis taklim, membuat masjid, membangun pesantren, murni itu semua karena karunia dari Allah. Itu semua anugerah dari Allah, bukan karena usaha dia, bukan karena kepintaran dia. Sehingga dari sini dia benar-benar tidaklah ada yang dituju kecuali hanya Allah Subhanahu wa taala di dalam apa-apa yang telah dia lakukan. Maka dengan itu semua dia akan mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Dan janganlah kamu menjadi orang yang kebalikan daripada itu semua. Dia tidak ikhlas membuat sesuatu acara untuk menampilkan dirinya sendiri, maka dia dalam keadaan yang sangat berbahaya. Orang yang melakukan hal demikian ini tidak ikhlas untuk memunculkan dirinya sendiri. Maka banyak sekali terjadi di akhir zaman ini. Orang-orang berbuat
suatu perbuatan, membuat suatu acara, akan tapi hanya untuk menampilkan dirinya sendiri, sehingga dia merasa nyaman dengan keadaan semacam itu, nyaman dengan kumpulnya orang-orang, nyaman dengan pujian-pujian, sanjungan-sanjungan orang. Dia merasa nyaman seperti itu. Maka disebutkan oleh beliau, ketika seseorang merasa nyaman kumpul dengan manusia, merasa nyaman dengan pujian-pujian manusia, maka bukti itu adalah dalil bukti dia akan bangkrut nanti di akhirat. Dia capek di dunia tapi tidak mendapatkan apa-apa di akhirat, itu bukti bangkrut. Dia merasa banyak amalnya tapi sebenarnya dia bangkrut. وقد ورد في الحديث عنه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم يؤتى بالعالم يوم القيامة يوقف بين يدي الله سبحانه وتعالى فيقول يا رب تعلمت العلم وعلمته للناس فيقول المولى سبحانه وتعالى تعلمت ليقال عالم وقد قيل وعلمت الناس ليقال معلم وقد قيل ماذا عملت لي يا عبدي ماذا عملت لي فيسكت عن حجته ويستحي من خسة مقصده ويؤمر به في النار نسأل الله العافية والسلام. وقد قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم إن الله لا يؤيد هذا الدين بالرجل الفاجر. ما مقصوده الله يعمل أعمال طيبة مجالس ويخنها دعوة إلى الله، لكن مقصوده الرئاسة، يطلب الإمارة، مقصوده شهرة عند الناس، كما الآن تطلب النجومية باسم الدين كما يفعل الفنانون واللعاب كرة القدم، يطلبون النجومية وأظنها نجوم السماء، هي النجوم في الأرض السابعة التي هي حقيقتها دخان، ظنوها نجومية ولا دخان تحت الأرض، فبعد ذلك يتفرقع ويظهر ظلمته بعد ذلك. خداع، فيعمل ذلك العمل ويقوم بعمل ما شاء الله تبارك الله، لكنه إنما هو يتقرب للأغنياء وللأمراء، ما مقصوده الله. الذين يحضرون ذلك مقصودهم حسن، لأنهم جاءوا إليه وإلى مجلسه ليطلبوا العلم المتصل بجد الحسن، وذلك منهم حسن ظن، فمقصودهم عالي، لأن مقصودهم رضا الباري محبة الهادي. وأما أنت يا أستاذ يا فالصو، ما مقصودك؟ مقصودك تتحبب للناس لا لرب الناس، وتطلب القرب من الأغنياء والأمراء لتحوز عرضا يسيرا من الدنيا، فمقصود العوام أحسن من مقصودك، لأنك لم تطلب رضا مولاك وطلبت رضا عبيد مولاك. وهؤلاء الناس العوام جاءوا يطلبون رضا مولاهم سبحانه وتعالى، حسن ظن منهم فيك، فلا ينبغي لك أن تجعل من يحضر مجلسك أفضل منك عند الله، بل إن لم تكن أحسن فأقل على السواء، حتى تكونون جميعا من يحضر ومن يتكلم، من يعلم ومن يتعلم، يحوزون الفضل، فيتعاونون على البر والتقوى. Di dalam hadis diriwayatkan bahwasanya kelak di hari kiamat ada orang alim yang didatangkan di hadapan Allah. Dia disidang, diberdirikan di hadapan Allah. Kemudian dia diinterogasi. Ya. Alim ini ngaku-ngaku, ya Allah,
aku ini menuntut ilmu murni karena Allah, murni karena engkau, ikhlas. Dan aku mengajarkan ilmu kepada manusia murni karena Allah, karena engkau ya Allah. Kemudian Allah jawab, Allah marah kepadanya, tidak, kamu belajar hanya untuk dikatakan kamu itu orang santri, biar kamu orang-orang mengira kamu itu santri, penuntut ilmu, orang-orang mengira kamu itu baik, niat kamu seperti itu. Dan kamu juga ketika mengajarkan manusia bukan karena Allah, tapi agar kamu dipanggil orang alim. Oh, ini orang pinter, ini orang alim, Masya Allah. Niat kamu seperti itu sebetulnya. Dan benar-benar orang-orang telah melakukan hal itu, mengira seperti itu. Orang-orang di dunia mengira seperti itu, tapi Allah yang maha tahu. Allah yang maha tahu daripada niat seorang hamba, orang alim tersebut. Maka Allah mengatakan, kemudian apa yang kamu amalkan untukku? Orang alim ini ditanya seperti itu, apa yang kamu amalkan? Semua amalmu untuk manusia, semua amalmu untuk mendapatkan pujian daripada manusia, maka amal untukku mana? Semuanya diserahkan kepada manusia. Maka orang alim tersebut terdiam, tidak bisa mengajukan dalil lagi, terdiam. Kemudian dia diseret ke api neraka. Na'udzubillahi min dzalik. Kemudian Rasulullah SAW pernah bersabda, sesungguhnya agama ini benar-benar akan diperkuat. Agama ini akan kuat. Sebab apa? Sebab orang yang fajir, sebab orang yang berdosa di dalam niatnya. Yang membuat kuat agama ini adalah orang-orang yang fajir. Kenapa kok seperti itu orang fajir? Mereka pandai membuat acara, pandai membuat hal-hal yang rame, pakai nama agama, tapi tujuannya bukan karena Allah. Tujuannya agar pangkat dia naik, tujuannya untuk mendapatkan jabatan, tujuannya hanya ingin mendapatkan pujian daripada manusia. Ini adalah orang yang fajir. Agamanya semakin kuat, majelisnya semakin ramai, tapi niatnya bukan karena Allah. Bahkan seakan-akan mereka mencari bintang, seperti bintang film, seperti artis-artis. Semakin meriah, semakin tersebar di media sosial, wah berarti pengaruhnya sangat besar. Dia terkenal, orang terkenal. Seperti itu. Maka ini semua adalah tipuan. Tipuan. Dia menipu dirinya sendiri dan juga menipu orang-orang lain, menipu jamaahnya. Dia berbuat amal, membuat acara bukan untuk mendekatkan diri kepada Allah, tapi untuk mendekatkan diri kepada orang-orang kaya, mendekatkan diri kepada pejabat-pejabat. Bukan mendekatkan diri kepada Allah, dia beramal, membuat acara. Kemudian orang-orang yang hadir, orang-orang awam, orang-orang yang tidak tahu, yang mereka hadir di majelis mereka, tujuan mereka itu lebih baik. Orang-orang yang mereka tipu ini tujuannya baik. Dia orang-orang awam itu tujuannya cari ilmu, cari ridho Allah, cari sunnahnya Nabi Muhammad. Tujuan mereka lebih baik daripada orang yang semacam ini, orang yang alim, yang fajir ini. Maka orang awam sebetulnya lebih baik niatnya daripada orang alim yang fajir. Orang alim niatnya bukan karena Allah, tapi orang awam niat menghadiri majelis murni karena Allah, bahkan sampai ada yang nangis-nangis. Maka bagaimana wahai engkau ustadz yang palsu? Ini beliau mengatakan seperti itu. Wahai ustadz yang palsu, bagaimana orang-orang hadir di dalam majelismu dengan tujuan karena Allah, sedangkan engkau membuat majelis tujuannya karena manusia? Ini adalah ustadz yang palsu, katanya beliau Al-Habib Abdullah. Engkau membuat majelis hanya untuk agar orang cinta kepadamu, bukan cinta kepada Allah. Engkau membuat suatu acara hanya untuk mendapatkan sedikit daripada dunia. Maka tujuan orang awam itu lebih baik daripada tujuanmu, karena mereka husnudzonnya tinggi. Orang awam akan mendapatkan apa yang mereka niatkan, husnudzonnya. Akan tapi orang alim yang fajir ini, dia adalah orang yang bangkrut. Maka hendaknya seseorang yang membuat majelis, semacam majelis atau orang alim, hendaknya ketika dia mengajar atau membuat majelis ilmu,
Jangan sampai terbesit di dalam hatinya dia lebih baik daripada yang lain. Hendaknya dia menekankan kepada dirinya bahwasanya dia adalah orang yang paling hina. Dia adalah orang yang paling dimintakan tanggung jawabnya di hadapan Allah. Jadi bukan untuk bangga-banggaan. Sebagai orang alim ketika mendirikan majelis, saya ini adalah orang yang paling rendah di antara orang-orang yang lain. Mereka tujuannya baik, sedangkan aku tujuannya belum tentu baik. Maka hendaknya semacam itu. Minimal, jangan sampai merasa baik, minimal sama. Aku sama dengan jamaah majelisku. ولا ييأس العبد من رحمة الله سبحانه وتعالى أو يوسوس له الشيطان يقول له خلاص اترك المجلس، بطل في المعهد، اترك ذلك العمل الصالح، ما عندك إخلاص أنت. نقول هذا هو مراد الشيطان. يا غبي يا أورانج طلل، هذا هو مقصود الشيطان منك، أن تترك العمل رأسا. إذا وقعت، هربت من مكيدة ووقعت في مكيدة أكبر. وخالف النفس والشيطان وعصيهما وإنهما ما حظاك النصح فاتهمي. هذا مقصود الشيطان. لا يا عدو الله، ما بأترك العمل ولا بأترك درسي ولا بأترك مجلسي، لكن بأجاهد نفسي الأمارة التي اتحدت معك على عداوتي وعلى إهانتي وعلى بعدي عن ربي وعن اتباع نبي محمد صلى الله عليه وسلم، فتقدم على عمل وتستمر في عملك وأنت مستشعر لذلك المعنى، متذكر أن العمل مقصوده الله سبحانه وتعالى وابتغاء مرضات الله والدار الآخرة. وإن كان لا زال في قلبك شيء من ذلك تستشعر خسة ما في نفسك وتمضي في العمل ولا تتركه، بل تجاهد ما دمت مستشعرا حق الإخلاص. ثم بعد ذلك إن لم تطاوعك فاكثر من مجالسة أهل الإخلاص، أهل الصدق مع الله، يورثك الله الصدق والإخلاص، فإن مجالستهم والنظر في وجوههم يعطيك الله الصدق والإخلاص. وأما النظر في وجوه العصاة تقع في الغفلة. لما تكثر من النظر في وجوه العصاة، قال بعض الصالحين إذا نقصت همتي في الطاعة آتي إلى عن سيدي محمد بن واسع فأنظر في وجهه ساعة فيرزقني الله الهمة مدة شهر، همة كبيرة في الطاعة، همة كبيرة في المجاهدة. فإذا رأيت همتي قد قصرت جئت إلى مجلسي واستمددت من نظري في وجهه فيرزقني الله الهمة في طاعته سبحانه وتعالى. Dan hendaknya seorang hamba tidak boleh berputus asa daripada rahmatnya Allah. Memang dalam urusan ikhlas ini tidak bisa sekejap mata, harus diperjuangkan ikhlas ini. Dan jangan sampai malah setan mengganggumu di dalam jebakan yang lainnya, sehingga kamu meninggalkan acara majelismu, kamu menutup majelismu. Jangan berputus asa daripada rahmatnya Allah. Saya masih belum ikhlas, majelisnya tutup. Jangan seperti itu. Itu namanya orang yang bodoh, kata beliau, orang yang tolol. Dia berusaha menghindar dari satu jebakan tapi malah masuk ke jebakan yang lain, malah tutup majelis. Bukan seperti itu. Solusinya bukan malah tutup majelis, tutup pesantren, tidak. Maka tujuan setan yang paling besar adalah memberhentikan seorang hamba di dalam perbuatan amalnya. Dia mengganggu pertama di dalam keikhlasannya, kemudian membuat seorang hamba tersebut putus asa. Percuma saya tidak ikhlas, saya tutup, saya berhenti beramal. Itu malah tujuan utamanya setan, untuk berhenti beramal. Jangan sampai masuk ke jebakan yang lebih besar lagi. Itu tujuan utamanya setan. Kemudian beliau mengatakan, mengutip qasidahnya Imam Busiri, wa khalifin nafsa wa syaitana wa'sihima wa inhuma mahadakan nusha fattahimi. Dan lawanlah hawa nafsu dan juga syaitan,
dan langgarlah perintah-perintahnya, walaupun seakan-akan setan itu bernasihat baik, seakan-akan setan itu memberikan nasihat yang baik. Sudah kamu tidak ikhlas, percuma, tidak naik amal kamu, bahkan lebih berbahaya, sehingga dia menghentikan amal ibadahnya. Itu malah tujuan utamanya setan, sehingga tidak boleh orang ini menjadi bodoh, dibodoh-bodohi setan ya. Berusaha digiring kepada kejebakan yang lebih besar lagi. Solusinya, teruskan amalnya, teruskan majelisnya, teruskan nuntut ilmunya, akan tapi aku berusaha memerangi diriku untuk berbuat ikhlas. Amalnya diteruskan, akan tapi berusaha dia bermujahadah untuk berbuat ikhlas, disertai dengan terusnya amal, jangan diberhentikan amalnya. Kemudian apabila dia terus merasa sulit, berusaha ikhlas tapi tidak bisa, maka hendaknya dia tadi selalu merasa bahwasanya dirinya itu rendah. Saya ini tidak bisa berikhlas. Perasaan seperti itu, perasaan longso seperti itu, tidak ikhlas, maka itulah bukti tanda-tanda bahwasanya Allah akan memuliakannya dengan keikhlasan. Ikhlas itu tidak datang dengan sekejap, yaitu lahir daripada perasaan menyesal. Maka suatu saat Allah akan memuliakan dia dengan keikhlasan. Lalu apabila masih sulit hal semacam itu, maka hendaknya dia harus sering duduk kepada orang-orang soleh, orang-orang yang mengenal Allah. Maka niscaya Allah akan memberikanmu kejujuran, as-siddiq, kejujuran di dalam amal dan juga keikhlasan di dalam amal, karena dia sering duduk bersama para ulama, para orang-orang soleh, dan melihat wajahnya akan menumbuhkan bibit-bibit keimanan. Adapun melihat wajah-wajah orang yang bermaksiat, itu malah menyebabkan hati semakin gelap, maka menyebabkan hati kita yang sudah berpenyakit malah tambah besar penyakitnya. Maka hendaknya harus memilih-milih teman duduknya. Kemudian diceritakan bahwasanya ada seseorang pernah berkata, apabila semangat ibadahku ini sudah mulai kendor, sudah mulai malas-malesan, aku melihat wajah ulama yang bernama Muhammad bin Wasi. Aku melihat wajahnya, orang soleh ini. Ketika semangat ibadahku kendor, aku melihat wajahnya. Maka dengan seketika himmahku, semangatku menjadi tumbuh semangat lagi selama sebulan. Seperti ngeces. Melihat wajahnya seorang ulama, orang yang soleh, orang ahlullah, menumbuhkan semangat bahkan sampai sebulan aku semangat itu. Karena sebab melihat wajahnya Muhammad bin Wasi. وقد علمنا السلف الصالح أن من أراد الله أن يرزقه الإخلاص، إذا أراد العبد أن يرزقه الله الإخلاص فليكثر من قراءة سورة الإخلاص. وقال الإكثار 70، فإذا واظب على الإكثار من سورة الإخلاص ولا حد لأكثره، الروحانية كبيرة جم. إذا كان أحد من الصحابة يكثر من قراءة سورة الإخلاص دائما في صلاته، فلما سأله النبي محمد صلى الله عليه وسلم قالوا إني أحبها يا رسول الله، فقال أحبك الله لأنك أحببت سورة الإخلاص، فأكثر من سورة الإخلاص يرزقك الله الخلاص من رق النفوس والشهوات وكيد الشيطان، ويرزقك الله سبحانه وتعالى الإخلاص له في أعمالك، فتكون في أعمالك في أقوالك مخلصا لوجه الله الكريم، وكل أعمالك تقربك لمرضاة الله الكريم وتجعلك قريبا من الرؤوف الرحيم محمد محبوب الرب الرحيم سبحانه وتعالى. فالله يرزقنا وإياكم الإخلاص فيما نقول وفيما نفعل، ويعلمنا ما جهلنا ويرزقنا العمل بما علمنا، ويجعلنا وإياكم الإخلاص فيما علمنا وفيما عملنا يا رب العالمين، ويجعل كل نعمة أنعم الله بها علينا مصورة في طاعته وطاعة نبي محمد، وكل عمل نقصده مخلصين فيه لوجه الله الكريم ويقربنا إلى جنات النعيم على وفق هدي وسنة المصطفى محمد
الرؤوف الرحيم صلى الله عليه وآله وسلم. Kemudian di antara amalan agar seseorang itu bisa tumbuh rasa ikhlasnya, hendaknya dia memperbanyak baca surat Al-Ikhlas. Kemudian memperbanyak, batasan banyak itu beliau sebutkan adalah 70. 70 kali itu adalah dihitung banyak membaca surat Al-Ikhlas. Kemudian apabila terus menekuninya, bahkan batasan banyak itu sebetulnya tidak terbatas, boleh lebih daripada 70. Maka insya Allah Allah akan memberikannya rizki keikhlasan di dalam hatinya, di dalam semua amal dan ucapannya. Kemudian beliau juga menyebutkan barang siapa yang menekuni membaca surat Al-Ikhlas 100 kali setiap hari, maka Allah akan memberikannya rizki husnul khatimah ketika hendak mati. Dan juga surat Al-Ikhlas ini begitu besar pahalanya. Bahkan 3 kali bacaan surat Al-Ikhlas itu menyamai bacaan seluruh Al-Quran pahalanya. 3 kali surat Al-Ikhlas diulangi, maka seakan-akan dia telah membaca seluruh Al-Quran. Kemudian surat Al-Ikhlas ini begitu banyak juga faedahnya, bahkan memiliki dampak yang besar bagi rohaniyah seorang hamba. Bahkan dikatakan, diriwayatkan ada seorang sahabat, beliau ketika sholat selalu membaca setelah surat Al-Fatihah baca surat Al-Ikhlas, setelah Al-Fatihah Al-Ikhlas lagi, terus Al-Ikhlas terus. Sehingga ditanya sama Rasulullah, kenapa engkau melakukan seperti itu? Tidak ada surat lain apa? Kemudian sahabat menjawab, inni uhibbuha, aku suka sama surat Al-Ikhlas ini ya Rasulullah. Kemudian Rasulullah SAW menjawab, ahabbakallah, Allah juga mencintaimu. Maka dalam surat Al-Ikhlas ini bisa melembutkan hati dan bisa juga memberikan keikhlasan di dalam hati. Kemudian beliau juga menutup dengan doa, mudah-mudahan amal kita, perbuatan kita, ucapan kita semuanya didasari dengan keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana itu semua bisa mendekatkan diri kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan Allah memberikan kita keikhlasan di dalam setiap apa yang kita ucapkan, setiap apa yang kita lakukan, dan semua nikmat-nikmat yang Allah telah berikan kepada kita semua, mudah-mudahan Allah jadikan itu semua diarahkan kepada menuju taatnya Allah Subhanahu wa taala. Kenikmatan-kenikmatan itu diarahkan kepada ketaatan Allah dan bukan tidak digunakan untuk maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ja'alna Allah wa iyyakum mimman yastawjibu syafa'ata wa yarju rahmatahu wa rafatah. Allahumma bihurmati hadha an-nabiyil karim wa alihi wa sahbihi salikin ala manhajil qawim, ij'alna min khiyari ummatihi wasturna bidayli hurmatihi wahshurna ghadan fi zumratihi واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته وأحينا متمسكين بسنته وطاعته وأمدنا على حبه وجماعته. اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها، وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. اللهم ارزقنا زيارته في كل سنة ولا تجعلنا من الغافلين عنك ولا عنه قادر سنة. اللهم لا تجعل في مجلسنا هذا أحدا إلا غسلت بماء التوبة ذنوبه وسترت برداء المغفرة عيوبه. اللهم إنه كان معنا في السنة الماضية إخوانا منعهم القضاء للوصول إلى مثلها، فلا تحرمهم من ثواب هذه الساعة وفضلها. اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور، ووفقنا لعمل صالح يبقى سناه على ممر الدهور. اللهم اجعلنا لآلائك ذاكرين ولنعمائك شاكرين، وليوم لقائك من الذاكرين، وأحينا بطاعتك مشغولين. وإذا توفيتنا فتوفنا غير مفتونين ولا مخذولين، واختم لنا منك بخير أجمعين. اللهم اكفنا شر الظالمين واجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين. اللهم اجعل هذا الرسول الكريم لنا شفيعا، وارزقنا به يوم القيامة مقاما رفيعا.
اللهم اسقنا من حوض نبيك محمد صلى الله عليه وسلم شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا واحشرنا تحت لوائه غدا اللهم اغفر لنا به ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا وللمعلمين وذوي الحقوق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وغفر الذنوب والخطيئات يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين الصلاة والسلام عليك يا من أرسلك الله رحمة للعالمين جعلنا منكم مرة العشاء وتقبل هذه الجلسة على زيادة معمور بالخيرات والبركات ويبارك ويجعل مستقر العلوم النافعات في بيوتنا في مساجدنا في معهدنا ويجعل أرباب العلوم النافعة أولادنا وبنات وطلبتنا وطالبتنا ومن حاصل يا رب العالمين ويشرح صدورنا بالعلم يزدنا بالحلم اكرمنا بالتقوى وجملنا وإياكم بالعافية ويحققنا بالاستقامة ويحفظنا وإياكم من موجبات الندامة يوم القيامة ويرزقنا وإياكم كمال حسن السابقة كمال حسن بعد طول العمر في خير ولطف وعافية على ما يحب ربنا ويرضى الجلال والإكرام وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة.